דערצייל א מעשה יעצט געווען דעם מאנטאג, מאנטאג אין די יארצייט פון שטעפינעשטער, הייליג שטעפינעשטער רבי אברהם מתתיהו בן רבי מנחם נחום, ס'איז דא א בילד פון אים, מ'זעט אזא ליכטיגע צורה, אזא ליכטיגע צורה, אזא איידלקייט, ער זעט אויס ווי א צורה פון א קינד שלא טעם טעם חטא ביי די ער זאגט שוין א ווייסע בארד, געווען רבי זיבעציג יאר, איז ער געווען א אינגערמאנטשיק ווען ער איז געווארן רבי, איז ער געווען א אינגערמאנטשיק, זיין טאטע איז אוועק איז ער געווען א אינגערמאנטשיק, טאטע איז אוועק יונג, זיין טאטע רבי מנחם נחום שטעפינעשטער איז געווען א אייניקל, איז געווען א זון פון הייליגן ריזשינער. און ער איז געווען א אייניקל פון הייליגן ריזשינער, ער האט געלעבט ממש כמעט ביז די מלחמה, א איד וואס איז א איד וואס איז הונדרעט יאר היינט צו טאג קען אים נאך געדענקען אפילו, דאס קליינע רבי זכרונו רבי ישראל אברהם האט אים נאך האט אים געדענקט, א איד א איד וואס איז הונדרעט יאר אלט קען ער איז אוועק צדיק ה' מיין איך, צדיק ו' כ'דענק שוין נישט פונקטליך, בקיצור. דער הייליגער שטעפענעשער איז געווען זייער א מורא'דיגע פועל ישועות געווען, דער הייליגער ריבניצער איז נתגדל געווארן ביי אים ווי אייגן קינד, האט אויפגעצויגן די ריבניצער ווי אייגן קינד, די ריבניצער איז געווען א יתום, אויפגעצויגן ווי אייגן קינד, און ער איז געליגן אין שטעפענעש, געווען א פועל ישועות בקרב הארץ, געווען א געוואלדיגע פועל ישועות בימיו, אפילו גוים פלעגן קומען צו אים, שוואכערע אידן, אין בוקאווינע געווען אסאך שוואכע אידן, און היינט ביי זיין ציון אויך, ער ליגט נישט ווייט פון airport, מען פארט קיין ארץ ישראל, אסאך מאל האט נישט קיין צייט צו גיין קבר צדיקים, אבער עס איז גוט צו וויסן אז. ער ליגט ממש לעבן די airport, אפאר מינוט פון די airport גבעתיים, און דארט ליגן עטליכע ריזשינער קינדער, און מענטשן זעען דארט ישועות, און דער הייליגער ריבניצער פלעגט צו זאגן ביים רבי'ן ציון נישט שטעפינעשט, מ'האט מתפלל געווען ביים ציון, מ'האט זיך נאר אויסגעדרייט אוועקצוגיין, איז שוין אקעגן קומען די ישועה. און אזוי מענטשן זעען דארט געוואלדיגע ישועות, פארציילט מיר, call ט מיך אן א בחור די וואך, און ער זאגט מיר אז אז זיין מאמע האט אים געבעטן זי וויל מפרסם זיין די מעשה, זאל ער זען זאל מפרסם זיין, call איינער וואס פארציילט מעשה, זי וויל עס מפרסם זיין. וואס איז? איר חבר'טע האט א געקויפט א הויז אין בארא פארק, זיי האבן געקויפט א הויז אין בארא פארק און עס איז דא דריי tenants, און דריי דריי גוי'אישע tenants האבן געדארפט ארויסגיין צו קענען איבערבויען די הויז, אדער אריינמופן, האבן נישט געקענט, נישט געקענט, צוויי זענען אוועקגעגאנגען, איינס איז געווען, איינס האט זיך גע'עקשנ'ט עפעס א אלטע רשע'נטע, גראדע א אידיש קינד, זאגט ער מזרע ישראל אבער א שלעכטיגקייט, און זי האט זי האט געטון צרות צרורות, נישט אז זי האט נישט געוואלט אוועקגיין, זי האט געפייניגט, גערופן אין court, געמאכט טויזענטער צרות. עס שלעפט זיך שוין אזוי א יאר צייט, און פארשטייט זיך מען קויפט א הויז און עס קאסט געלט, מען קען נישט בויען, מען קען נישט, און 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 מען נישט געקענט לויז ווערן, יעצט, יעצט איז יעצט איז געווען מאנטאג יארצייט שטעפינעשטער, האט זי געצינדן א לעכט, די פרוי האט געצינדן א לעכט פון שיינונג שטעפינעשטער און זי האט. און זי האט געזאגט א געוויסע קאפיטל, איך געדענק נישט מער וועלכע קאפיטל, ער זאגט איך האב נישט געוואוסט דערפון, ביים ציון פון פון שטעפינעשטער שטייט געוויסע קאפיטלעך, איך ווייס נישט שטעפינעשטער האט געהייסן זאגן, ער פלעגט הייסן זאגן די קאפיטלעך, ער זאגט מיר ער מיינט קאפיטל פ ו, איך וויל נישט זאגן אבער ווייס איך נישט אויף זיכער, געוויסע קאפיטלעך וואס מען זאגט ביים ציון פון שטעפינעשטער זעט אויס בשם שטעפינעשטער, און נאכדעם זאגט מען אנא בכח, זי האט געזאגט געצינדן א לעכט פון שטעפינעשטער, זי האט געזאגט די קאפיטל, געזאגט אנא בכח, הייליג באשעפער. די און די פרוי טוט מיר רשעות אכזריות און און איך וויל פטור זיין וואס וויל איך פון זאל ארויסמופן פו ממש גייט נישט דורך געציילטע מינוטן מען call ט איר אן די די lawyer צו ווער צו ווער ס'נעמט קעיר דארט וואס האסטו געטון יעצט וואס האסטו יעצט געטון האסט געדאווענט וואס האסטו געטון פרעגט זי וואס איז געשען די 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 רשענטע האט געכאפט א הארץ אטאק און זי איז געשטארבן אויפן פלאץ געשטארבן בשעת זי האט מתפלל געווען ס'איז א פלא פון א זאך ווייל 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 געווענליך צדיקים בפרט די גזע נישט געוואלט טשעפען א איד מזרע ישראל, נישטא קיין זיין די גרעסטע רשע, מזרע ישראל וויל נישט טשעפען, אבער שטעפנעשטער האט געזען דער איד דארף געהאלפן ווערן, מתפלל געווען, געקומען א ישועה, אזויפיל רשעות געטון, איז אויפן פלאץ, אויפן פלאץ, מענטשן פרעגן, פון איין זייט איז א הסתר פנים, ס'איז א הסתר פנים, אויף די אנדערע זייט שטייט לא מאסתם ולא געלתם לכלותם, דער אייבערשטער זאגט אין די גלות אין די גאנצע הסתר פנים, כ'האב ענק נישט אוועקגעווארפן, כ'האב מיך נישט פארעקלט פון ענק. זאגט חזל אין מסכת מגילה, ס'מיינט אייביש מיינט זאגן די אייבערשטער האט איבערגעלאזט צדיקים וואס שטייען צו די האנט פאר אידן, צדיקים שוין פון יענע וועלט, און מ'צינדט א לעכט אדער א קאפיטל תהלים, מ'זעט א ישועה אויפן פלאץ, עס איז פלאי פלאות, זכותו יגדל ויגן עלינו כלל ישראל.